hashtag yekebemberi nyoro moroberio igani gokora tunainje Petra Mukeira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami Aria gendreta simetandao chingero chija aria korekanire elio kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Yamano wano mwanjo muri Ndizi TV announce ya soberete nandi mambingi atokonyana sumurubirio oba oribwanjete ase enchira ya bene gose ase yende na kwari nikianda gikomi oswe asumurubirio tuchakamo naye elitukuniria Jumatano chitariki kianda mutinyo wa 5 mwaka wa 2023 Egaroto semeredina kwa bokire bono nandi kwa iguire TV yao ase bari batanyiri meti kiara baroko nyabali yo yarenge on gose etari meto botukubugima kurende bari babokira nde babekire on nande babekire Ndizi TV obwansumo gusi twa 40 atina bono omurobirio chakire ase ntundende ase ritukeri lyalero Jumatano ligia anene asomuro Ensakia togolokana Education Wednesday goseri tukori gisemi gato twakwana gisemi cheito ime na isiko ya Gusii buno buya bolembo na etwa bageta maduka itokoro Jumatatu chumene Jumatana ramisi chuma abuya nto kwanere gentekemo tokorana mbuya tukuri Jumatano botambe tobeke gisemi egato gotebani tokonyora experts tokonyora abamanyi begisemba debina nkayigisemi chekire ayingo chakerense ye monenus gochigoro twakwanira amangana ayo kurinda semambi yaboni gumanchubuli andonse soberede tokwirali bageri go kwarigania kiandage kobi oso imeyumuroberio tochaka monae nantokora monae asemambi yaboni nkayora soere na togoso asumuroberio Ensakia bono mambia igoronto akuburdina ningiye kogero kuri Ensakia abande bato tebeti ali pado nawe utende kutuambia siku ya leo naki ningiye kogera bwanjete omuroberi Ensakia ime ya Ndizi TV obwansu bumugusi oyokoretwa na maiga 3 kere emambia toko make sure na tuabokire twatugutiro burangeti twasoirema elinde twagotura twagothina bono korosa toriri tukuriao asemambi yabone choshota nerora sense mirinde ye studio kwene kuna mariogi nejibi chago cheire asenjera ya bene yonere basu asense mirinde na intuno toregaiga sibali bako chake TV ya ose asoire rero batanya baso Ensakia ose ba manyina Ndizi TV neroro Eliane Brighton Makori. We are Kikima. Amen. Good morning. Amen. How are you? I'm good. Education Wednesday. Education Wednesday. With Professor Mike ready for the big interview. I kero ekuragase munene sichabono mambia. Byasano mwancho muligereria uno mintati kiregote babono lero nilitukolia Jumatano Women Crush Wednesday naende igomana twikirega studio bosyo bugocha okumanyia kogosemia na gokogo semeligoro yobugimo buiga iga very good morning and morning to soverete twabareganire bene asumuroberio Ensakia umuroberio mutingo na warogo chakiria litukoliao yani nga emeremo itono kwenekya nga mwensi you are balanced ndinaro bokire kage chirie ndinaro bokire kago gete ndinaro bogeto gwate birengererie vingia kumetinga nga ingo chinonye na bokire ndinaro bwata sagucha igabono 20 pia selibwa muroberio nigo goto balance egero to ruseli birengererie vingi asibali batamanyeti asibago chiango kwatoro gosemeria ekere ikire ase ayebiro ekiagera igoronto tebetenga chinga ki chanya sai na chinga kichire chingi yanga God's timing is the best igobono nyo kwabokire litanga ni shukuru Mungu asenge nchweke wakibugima kiagera tali kawaida ende talibotambe oboke you are alive and kicking
abange bataraika ritwe riga na ende mbabwate mirubiri miya emenge bari gucukirania serituko rero Jumatano igo bono very good morning andonsia soberete chinsemo ao mugusiga tinginye kingaini unatogoteba omugusimo mincholimi obokire karo mincholie ora nigara matabeka nigali kurigereria nga inki agokora egere at the end of the day onyore nga nabwateri tunda abana baye bakolia sibali basiriro nabamwabo pole sana omugambi chief Dennis Ontumi obomwanda nasiritima mumwabo pole sana chief na ende twasabeire familia yo egere nyarko bagie kole mane chiamate chonse chirichibwato bokongu ochase family yo mugambi Elijah Osiemo mo MCA koronyama yanere tugendete gutuma pole rambirambi nchigendete gocha onyagotagete gutuma rambirambi chia utoranyoru igekogera igotorase chinga kichobo kendu igekero montasi ribogima twensi nigotogotenge chigotwa kuminga ine inkeke kialingi go karibu sana asemambia bono Joshua Uta no ara sense mwende ye studio yo to Brighton nigege twini iko standby na inche na wande unasara nyarangi Ontita kuganiria Felistas Nyanchama omwana Leighton mwana Flavio usike skuli rero litukoli ya kigima na abantu bo musocho bonsi pimpa kachinsemo cha mwamulyango igale chinsemo cha menyingo Eric Baraza aka Kari good morning nimeto unatuangalia uko chonjo ande pola samo mivu abantu kero bakubuka nonare dote banga birukunyo bindo nyabira somobere kwagotabere pole sana Kari ase birukunyo bira somobere Mungu atakusaidia maumivu ayonya kwa makago sira katika jina la Yesu na breno mwana Steven Junior na wana beskuru ya Treza Academy basi geteli tukuligoro tuwabaganiria maya na tunawakaribisha nyumbani bia sana igo mwanchumore karo kwa bokire no abano bwate birukunyo lakini ni kujikaza mwete bunabona sisi wanaume wanatuambia kwamba chikaze kibosaja yani nende kwa tema kabisa ikiara nene togosaja basubadi bakunga lende lakini siku isi lende yaje vice versa na bako lende musubadi nere ngwerigeriyale oreda lakini nene nabasaja barabulende ntunto ire byegwa byokoligia lende twasaja kabisa omukungu okungalia nano twaro omukungu mongaini ogokunga ebinte byawe bigosukabuya gose family yao nigere ike igochigoraka lakini onyore onyakoribobe naboko nyona no chande gete asinini mwede mbaro sara bakori baribobe bakori kabisa baine kina bakorire bakumachiko boko bamoseraibu kinene nduta gete moseraibu era ntomokane depi tukamwanga tukatena moseraibu ni gago kemba ebintu mominjori miaretire onyakoria eyere bobe nane moseraibu hakonya gwekoro murwaire metu montenaro gwekoro murwaire rioka kabisa kera agokora yani akwerera akira chingaki akwereri agwetabereri ndoto getibu etabereri uchumi ebuna yabeire bwetabereri nabego kobera egasi engongo umwanchumurire totana tiga twetome etoboke tokore mirimo yaito nechinguru tuiterebigeri ikyararinde yabederere na goika tuiterebigeri tumaye kuragera enga kieri nyasaga toire mana teyo uikabona bwetome nyasako bwadesie na maye konyora kerio kobeka monu asiritko rero bari babokire nande betomire gochasike bago eko kwenu nantuko atena tiganya saba bwere itko rero na sara ikagotome gochiase bari basiriria bamwabo ni tugotome ngore inaintwe totebe na tiganya saba bwere nande aba oboremu se imirobiri mokora kera ritko engora nendete gotumugo chiase county ya Nyamira asogosira kwa MCA bwe ward ya Nyamaiya onarebo Erichonsiemo ekatora jinabe MCA be semeli bakora wanu mugavana mbagete asenka yae babwate ogoichano konene abange bandete kwebolina ningi gekogera alinganeri liakorekanete enali liboli abantu bandete kwebolia ase ensemeli kero ba endrete gosara tindara abantu bago kwanda musubati briska Priscilla nyatiji Priscilla osembiriska briska nyatiji was Priscilla nyatiji para mukwana dentro de tomayanga ki state ya ere ekiagera nere nata kere ko manywanga ki harikiara ntaroje deputy majority leader Dioki Masira oyore mwe musibu ward ya Nyamira township
na kwanete anenekero aererete ng'akiumba sukano oyo nyarete kokorekana oyo oirete obogima abua erijonsiemo kogenda nturamorora nere ntumusaberete na nera abwene bwango nere rende nabotokumanya ng'aki nera agenderete kero barase nyagitari. Alright. Pole sana ndoche Chief Dennis Ontumi kari gutuma gotebanga nasiriti mama wo yutu arure ngora kuruga asigita sindikia Ndizi TV mongina Marcela kemu kwambuka Ontumi ende nigagusabanga abantu bo kuganyoku ya bill nigere nene mono 2.2 million ekine kibesa kinyinge muntu sirire na ende kibili kirororo ende usiri umubuli negenteke komusana ende twabasabeira maya abantu barimo bwate okwa wanchoku ya no muko bwate simu chief egere aima umwabo a very decent send off ekiagera ekina kitoga netie mtu atabanga enyangi yogokwa nigere ngia kubwano nyine litukolirya omonta koiboro igobono pole sana omenyi babo mwandagalia na chief pole sana yasaye nakore ebikone onobwate siwe egere nayo eni mamomino asenjira ya masikani na bali bunakuru Nyamira mintate bire barororo bashimiwa bali barase nyagitari tikabasabiro na barabu batwara kubwena kwa bwango nimero bile yo mashimiwa tumetusenirege kake bati tutajua abuna chinsa chiko na gosuka kolende pole sana mwensipi mbaro tutamanye tigo simusireti abamino mbaro tutamanye tigo simura siptande beshinye gitari bona igambaro mutuligiriti koroshinye gitari au kiagera Ndizi TV nigere kirase pole sana nyasaye nababwatesie afe nira neborungu matata yabanga kiafe ya erbia aya numunda lakini sokonyoranga igoruarete nabo tumeke nibo yonse naende at the end of the day oyorenga wachakire naende zero gobono pole sana mwensi ipi nyasaye tigaba bwatesi nyasaye tigaba remi mwensi tinya sabaremi nande talina osiota kiruru kibasi nyinge osokore bire yaya kidogo chaza kibaba ikora chintu cya ikomi kora remeronge bire yao kora rweliwe yamo chirubere naye nabo konyona gwasirire asebali babwato bokonwe kya tari wanja biri go ikaigo lakini ekarona yo kwa tema ko tebana naye ngokonyore kyagera tokumanya angyo ekina kiege sangyo kekogerana emerubiri yasuka gochi bosio ogokonya no kuya atikoba nande to itabando moyo metengo nyorona amonto kwa amonto rubwato kotaka korwa agoso moyo mia kwa me ako muito moyo wadena kidugonya gochangira yani kwa beke cheche nande kwa beko gogosere yani egosekereri tu ase no nyine mechango ebe no na matanga ebe no umwana okwenda bona no na abana kwenda bakari university kwa nyora na baiboli okonyore korogo kake eba bekiro mochango ayabona tubwati okoru tigakosekereria abande osiko chochea abande na angitokorwera amuma etoyo no muntu bwenyarete gosena netari goko ayabona tekochochea gosalia ayagosalia yani abantu babwate nkorengia yogokonya ibinde bimete mbiro asebinyoro sa biro kabisa yani buno amangana yoguchangira abana abo mayana chama tenchiro chitari kwinyara basaba umuchango muntu takuruka nonye abo bali bahoruka kibasaba rachanga kinge pine kibasichinke sana chitai donye na kuota ichi basikiri kikoligiwa chinsa chinde totigubu chai nyombe ye chaire muri shabigiri kweroka nyombe chaire kola sauti mugiranga kwetike aero kerete pati totigubu chai to chama buna Gusii tokonya naende by the way Gusii tumetusene nenda mwamtongo chitwatwara use yani nobuchayo bunateba ani okonyora ngumuntu tataiti gokonya atol na nabo nare kerengo kirikyo gokonya igonki to usegeta bono mambe kero muntu akira gusaba bokonyi moe totigange kera Nyamira sasirire bona lyogo chakuru bokonyi gotange sanduki ninchenkugura sanduki bile sanduki montigere nintaite kugore kyagero yunanti yane what for mokonye kerale mwana bokwaru chakonya kero kendo bugima bwaye kyagera nyagitari naro nyagitari mwanya bantu nabona nyakorire gasi nyinge pesa nchiyo nerna baguikarose bwana yuko mwanchu muri kama uko na position ukati the position ya kusaidia konya abamino kibare moyo kimonta gusaba bokonyi okonyi mboro kuri kwaranga thesis chenwe nabo konyi mboro montara asabe bobokonyi bobokondi na boko bimara kina boko na bombore chenwe ne borobo
ekero utagete gusaba obokonyi andonse kine nne togotebana ki tware ngoro yokwenana ayogokonya rina bana gupima tena yaya omwana orebeka kwenda kare school teto mosire agende nutarwa korindo kogichobwa to moyo muya bado nabokonyore familia yo yasukire gochibosio ikumanju muri to kwari kan kiande yeko to tena so ime yo moro bigenda tutumira uchumbe yao inyorana ntora senzemo yemitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital ayonsi go ikoyali kebuna Ndizi TV News Digital inarensemo ya Facebook tena like comment and share ase injera eyemo go se eyende ase mambe ya aboninga ase semo ya YouTube na hana bagotonyora Ndizi TV News mete ensi ya myamokiri twachira ase nsemo yekerero nandekero gosoka kuri nyumba mwabu na botambe gode itokonyara kubugori screen yao 32 inch 21 inch gose 40 inch to nyara kubugori korende simu ya no nyibwate ogasoa sense meye platform je mitandao watonyora senjera yaben SMS yao nsinini gose nyingi gose ntambe paro taisoma okoyetuma gwetera se namba eyera screen yawe grabu ere 0792 192834 ine namba yetu ase studio boni namba inera sensemo ya WhatsApp na boto WhatsApp ototebirende naki ogendrede nkayore kurwasi constituency chito 15 na isato asiji county chito emeronke ne na isano na ibere umetetu bwate 47 counties gotokatwara 48 government serikali mede 48 to bwate serikali enene ikorawa na Dr. William Ruto serikali ejine chikorawa na bagavana au as igobonekero bakori kalia usukuri no ga Council of Governors bakori ka 48 government igobono etubwate ji serikali 48 korende serikali nene nero ere entambere osinere tenende de serikali chonzi igabagabana baita semu abeta bali bakwiwe kigusi tokobari kan twate nanu mwara tema gotegerera akurua Ensakia nanu mwategerera ndi konywana no ndinaro gotena akipara gete taraba akoma akipara ni determine na bokonyara governor tamai divinto bionsi bakubatera naba MCA bako korabia aba MCA be county ya Kisii bakurawa na majority leader nere mo MCA be wodi ya wa central nere enrimracha ne deputy speaker nere Jacob Bagaka odena mapema mbuya alikuru masigi west amo na bande ngo batare tigoro wika sensemo ya Migori karwaje tukorari na kyobo koreri ibura se county ya Migori bagatare assembly eli bakachikotari nga kibago partner nga kibago kore miroberi amo one county ya Migori gosuka gochibozi gochana walitembelea uko bagachikora ranga kimiroberi ere biya ntwa kwane de na Jacob bagate ino balenge bachikorari nga kirende bago partner igo mapema mbuya mapema ndio best benchmarking nega neirie karumu arigerere mwa copy what is happening on the other side eyumbi yerero bakopi banyore ujusinga asiba bagwire baje na baro badi just kegera we coexist gotoko what we katuwatera ne torole you can't do things on your own to kunyara monomona samagendere bintu biko biganitia magendero go kuwatera nakobo that's one way of making friends one about abara kwanya na nto begode through friendship sanaro ora wakanire bill yonsipe so such friends you make there egere magendero rasuke busu buya sana nanda se county ya Kisii usitode county ya Kisii na Nyamira anene county ya Kisii wakati ni sasa na sasa nerebo ngakiye kera gosigorira se county ya Kisii aba MC bachori daria mbare na chitiki yani mbabwate chinguru to tebe there young batakora dimere mboniga oja samatukare bosi wikabachikora gwekiara igobono mheshimiwa bakora wana deputy speaker alia nabantu baode mapema mbuya Jacob Bagaka igona abantu babwate chinguru twese kwenda motume nere Michael motume korwa semasige east n'umuntu bwate moke chinguru nere muracha bana babwate chinguru tumaye kwenda obare obargo basibuge taulio tumaye kwenda babo sioja babo boss mairura babo gesusu akoro kunere Anthony Kirage yani mbararia
tuende kuruguna nere nyororo. Oh yeah. Nyororo ni na nero tenete budget yalia. Yes, mukwerero. Mukwerero kuruguna tari mukwerero kuruguna monyerero monyerero pita otaji kurwasa meya monyerero aba sa embaralia okorana mbabwate chingro abo Richmond kurwasa semo ya Richmond kurwasa semo ya Richmond ya kurwa bogeka bogeka na bandalia babo yagi cosmas yagi onyako toko batena ne bachi barali de biage Vincent Abuga guru bogeka ose bogusero nigo barali abange sana abasa abange baswase bunge ya Kisii totena kore mirimo ya ino buya erinde naino kanto yote na ke abakara to bata basa abange lakini naba baralire biaga ke bamonyenye na beno nturi ko batukuta ya kimoralia mede mamba yara beire myake menge nande nero mwe msiona sense mwe ya Kisii Central nere baralire biage igonto ko bachaya na barabno bari kibaraba basembi buye babo mwe msio marani ne denisio mbaji na barabu oraira niralia na maite obumanye James Ria James Omae Paradiso nere James Ondali nere uralire byage gose ndobata motion deli nere korubo kimonge bona aba msie bali toroje na jibukizi na moko konyi county kwatira babo chimi kenyanya oralire byage rakire tari ne tari ngati yale Jimmy Kenyanya ngobona bwate sio mugavana mukini birengo bye county ya Kisii na bali banyamira boigo na inu korabo elinde ndo miake tano dera moche koba na ngaki mwako mwacho modelia igo tegatokorega siyo nandi ngone bire bande mbali ne birali lakini majority of them tuaraba kwanire kabisa na Steve ali kanaroro tokwe mambaiga Steve ali kanere Steve ali ngaito como vega boy ya kuna Peter ngo Peter kenana somebody kenana agro Peter ngito ino yo keumbu no yo kwende ubara chakari koro kunere na mwebire lakini como nyorande elia genda kiningoli ngomo inyorande aina umwanchu muri ya gutoinyori ena umwanchu muri ya gutoinyori abote ekiagera we are mentioning most of them atoko bataiba bwati si mugavana Paul babwati mugavana kiagera twakwa naye no ena babunge baito mbatakire bakoremiro ngigia twakwa na aya nena sitariki kianda mutinyi watano gatatu last year boni gatanga abande bari bituo danga byigwiro unajua ilikuwa siku ya election tarehe kama tarehe 9 igobon twakoro mwaka gisachikura cyakwa igobon danga abande babegete raini tanga bono report izo modena kurwan sema ya marani o sensema sigete labo kurwa sensema gete bone bituo tanga byigwirwe unakumbuka tukiwa twarenga sigete ritwaro cyambwa ubonye sawo to konyire na bono mwanju muriria no ekerere tugire gisemi tugire rero na bawo tutebinaki ayoro chigisa gwaso gete ombeika goita kuchugwaka chikure bituo byigore tusa 12 omwaka erire nuroje kende giya kodrwe tabauti asumo MC ori wachorete umubungo ori wachorete mugumene wachorete mbosenta wachorete umurai wense wachorete ayoroche no mugavana maonchore narorora ande asumwako yo mugima ikaro kwa bogete embeka goita ukabekera hini ugakora Jujin ugagishana kwa bekire ina bora nyoro wakerete taireti lakini no wakerete na irete ayoroche na naboto tena ya enjenaro jo mondana kwa keransara tangani sara irete tanga ondose irie paragete lakini yoso no naboto dai bado naboto dai hakuna shida utatuambia na yadi litukuri education ikiagara siasa ya bete na siasa nana bote ni tena nechisemi abako na jipasa naboto tena no nechisasa jena ni omwako yo mugimo monta beire achorete kwa jone dendero
leo nali twasogete tukajua kachikura ninyorete rina nje ukari ko mbwa tukasini ningamyo kanga weke yane Kisii primary ali nayo kamyo ko gembo ka weke yao Jojo dana tukufika nilifika and I bought neli rangi ya ero mwako mogimateko nikapata ndio wanataka kufunga ngabadhe please I must practice my democratic right walinifungulia ngo 1 year later no minta bodu mwanjumuligeria we can't just ignore that kiangaranga education Wednesday chinse chingwika chire kurinda sebono tell us be very honest onye yakori nonye nenke just mention it mo bwatra ni what is going asenze ngiba so bwatra no mo MCO okori nonye na macharo siri just ta cheke that is development yobona asikiaro siwe tokatabanga ki mugala muwe na haki yake ufanya nini umpe kelia koruge sinini no nyene para ya chakiru musingi that is a step which is amagendo just mention it lakini anatara akora be honest eba maene hakuna kitu imefanywa asukuru lakini nyingi yako don't shy off ukana ngakini ngegia koru yani assumptioninga kene ngiye eno isane getino bokorari ibumura yori wachorete umwako yo mukwa watu wali amka asubuhi umedera ini andwari ko bekera ini mederi nginyorete omo danga umura ibwensere agite kura mapema umura raire ra so gataga chikwa kateni nginyorete sana umwako yo mugima nginyorete kabisa ni umura imukoronera na agite kuchisa ngapi gona agite yani ngange na nyori tu asini chelewa kidogo ninyorete I remember very much inatwari kwake banchi kurwali natwari ko jenja naba likibandis TV ali buna abande bari ko tubwate ko ruskali tote even kuru diaspora I know bagete chief president I'm sure na inu tote bimoroje you are na inu kuligereri mole ngikegendrete tote 1 year later ekureri gwagete amatunda gwachakire ko yarora onye mirobnere randawe nero mention ngana alingetare ngaramisi bana it was on a Thursday. Was it on a Thursday? It was a Thursday. I think it was on a Thursday. Okay. It was on a Thursday. I think it was. Sure? I think it was on a Thursday. But in the recording, are you thinking or you are sure? I think so. Okay. I don't know. So. That's a good one. Biasa numanju muridia 1 year later. Yeah. But then one film malia kerokora arigina 1 month later, 2 months later, 1 year later. Nereye. 1 year later. 1 year. Joshua kombona 1 year ali iko. It's 1 year. It's 1 year later. Biasa numanju muridia yogendera gutubwatia asenjera ya bene kuri ritora yonse ase libweri mo twakora ni kianda gikomeso ime yumuroberio bogenda toretoso asensemo ya check ya sidini lakini tutara ikogo goteituna ali agenda tokorekana ime na isko ya Gusii konde Joshua Ondina ngobe karen semo ya Enoke mwabu turanye atura asembeo kero eyobekire tura kwana lina Enoke agrovet torena mbindu kyo kwenda ali onyore buno moremi nabokuranye cyangwa asinini yes manchu murigereria tobese gutugomayiga Enoke Agrovet Limited abo botanu buna togo otebya no ebinte bya bigotoka no amariogo yetu gonsi pi agotoka onye ngombe yasinyire kubwate mbe ngombe gego itenge soko kubwane sokeliete osinyire ngana kyoko livinera malionye ko chigege ngombe kuna gusai ngombe kwitira chindenda maliga byonsi pi asiliboa aigendo nyoro bokorali bonsi pi bwa maliogo yetugo igetugo tuminetie mboli engondi ese Kebusi emboli na tebe emboli kwade eri madumunara kubwange ngombe ko weni ngombe ya mabere fake buru jonsi pi etugo jonsi pi goko jonsi pi jonsi ngororo mede mondra nero go sire no nenjin ko tergo chia riogo medio baga jinda den jibade ngo kon jibade biando mai yes
chipate vyanda nandi visana nyukwanya kanyenyengo ko bya utazipata hizo iko bono bokore libwetu ko bonsi ipi bibusi abantu bo obwate ke busi no kira butu tumaide sengo ukere chanjo tumaide sengo wakere vaccinated ko karabale vaccination services iga mangana yetugo you are sorted to gocha mangana yebimeri tudare sense meri omaide ntubwate alias enokem babwate pesticides ngwa somende agiraje wana to somende pesticides iliyogorio guita pest iliyogorio guita insecticides ebi with the insect igobono beyonce no konyoraria asense meyo mete ligecha is a pesticide tayo igobono karoko nali okogore into kurwaria emario ga guita amagecha best it's a pesticide pesticide insecticides mbabwate byose bichuni bigo chande chinki flies everywhere chinsogono amone binge agenda enokem ko banyoraria sensemo ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society a building ere ange na Market Plaza apo iko na boko banyora sensemo ya Shell opposite Shell Petroleum Station ya Krukale asensemo ya Krukuru Falcon china mbajiri yare ngabu na boko bakera lendo nyoro bokora libwa okurwase enseme ya Enokem Agrovet Limited yesana na boko batalira na boko batalira nyoro bokora libwa spuri oligete nyene bichuchu birororo gobana tubese gotigo magega kerto gendrete go mwanchua umuligeria na manga gende tokore kasi ya tatu chi county au na mange yuto chuko manya short asensema ya magazeti yes amanga naro roto chikoranga kai gome alitoka tok Kome akuna Inspector General of Police out there na Jabet Kome aliongea maneno makali sana ayo wana ndo maitikia na majimbo pale kama walifanya ubelelezi wakamanya lakini mambo asimiro moja mbwa mokane tipo kama tena kwani wewe unaishi Kenya gani era tena hapana tutalinda inchi ndio nyara sense mema gazeti kwani napotoka tena Kome ni kama jedio mabwasi miura umoja ni Kenya bunie bare kwenda chimocheri bakabese mebere bareta bateye bakenya buna basigari babaitire obumubwasi miura umoja bokaronarera morodinga bagatena ya Kome ni gome yatense ngao oise kogenda emebereri nigebwate maote ya masasi ya masasi jimbunde abono nabokorera erigo ndwaro jirinde na lero chingwana ko chaka jire nchikageri ko chakiwa batachinjide birenga rimwe wanasiasa na siasa na siasa ni siasa na wanasiasa na wanasiasa na siasa na obara badrika njirinde yonsi na obara chaka ndwaro jina chera mia kioni na mentetwe asentemeli ya simio romoja wani Kenya aindu junya digereria ekero muraibwense aguchukore taro yae asensemo ya Nyeri asensemo ya Central itugure walingensemo ya Nyeri karachageti chi minto bya mabera aria ahina arare nguru asensemo ya National aindu junya digereria no munyanyimbo yo mona ite to munyanyimbo mwabo supervisor yae asensemo ya Nakuru akamwaka lisasi akamukora nabo tugurigo sinara asensemo ya magazeti kwenda yunaro kikiragero monto onchokero monto amwaka lisasi kweli. Squeeze depression is real, stress is real. Bono nabako nyoranga ngwa kareto monte gento because according to the maneno bwa banyimba na chago tebanga oyo konyo sign Samuel Ndanyi ayo konyo sign riende kuyu mwana because the school cha fungirwe so that's when oyo ndete junior so depression is real oge mabwa kongire stress is there monto ko serete nabo gisiumba keli you nabo monto wito monto ande na ruchino mwali monde na bagombia soete south mogirango mbia soete ali bite to monto yombo bikairanga irwa 50 50,000 kulwali wako tena leta pesa iko karamba maiteno monto yorete ruruinyi. Yes, mama venga a week earlier akanyonyo drivers ya kirumuti yani that's very wrong abauli when you go you take money either than insecurity one nkibono goitera ndiki kwamura kwa mutigire busa why do you go ahead and shoot and kill brutally na ende kwa rujumana ya watabanga dadiali nyongo vibaya sana ngoragira balingi si mnawashtua mnachukua tu pesa ndio ya maana
then why go ahead and kill? Yeah, that's very wrong. Insecurity ere asai yani akindende nhelina umuntu nawe kubangira ugwito umuntu amaite basigani mbako bakirase mbako bakirase kiagera no enhero musigani nabagonya rokode duty okire bo enere sabusi aragere musakali is a family man na family man nabona turaba majire nambara barabe kabolendi buya akindende nhelina nabo tikatora tikatoba vigilant tomanyana aba ibiaba aba ulirenda tokubaruka wananyanganya watu vitu zao inki bagwitira umuntu karoba kulire nibo rende banyora tusikonyora umuibi otorekire sara abagototebi why tusikonyora umuibi otorekire nabagototeina inki yakogera bari wita umuite okonyora njiroro umuite that's very unfair why do you take a life after kwirire chibese chiabo kwirire bono na kidoda na tonyora umuibi otorekire atotebina inki yakogera mwire nibo nandi mwaita abayibyaba you are doing very wrong anyway inyora cheni kiko moto siku za mwizi ni 40 lakini mwanyabantu sara mwanyabantu nyamwabantu tari raisi nyabantu mede ntwaro na bajite bagaita ba America alia more malia no muryoye inge kyokorengera mbako goita abantu kwa basire insana lakini ko jaga korengera na bono tiangente sara na Joshua sometimes imede goita kororo yes toraruke manslaughter and njiro utaka gere dose goitoro obororo okusudia kwanyoranga but murder you are planning na I'm doing this eto so bi mwanchu muri murder and manslaughter akarango ngikugore se ekigambero abantu bakomplaninga obwatukiru ande gaikirane ke murder kuna vitu nyingi zinaangaliwa muntu manya kuona chirunga was this manslaughter or murder wana bagwikira ni murder abayibyabo because ba plan to kwenda tokumura chibesa then we kill magana makoko sana kubangira umuntu maite igo gwatwara ibirengerigete bibe bire ase umubero gose ase birengera byawo mwanchu mureka tutaranda sensemeri ya check ya sinini inatakana sara karodo mwanchu murenda gutuma ebirengera byaya simambi ya aboniga nataka mwanchu murira ndakoira aje biro buna botambo maite ngo ikatori twasemania yebiro ayuande na yensa korekanira mange naranda korekana imena isiko ya Gusii imena Gusii asensemeri ya nyatieko abantu mbakora tokurobekana kwa marembe anene kromo ngino yo manya teka gwako ne bigibi oinga to gotinde kulero bakubona akipare tar kubiko matuta abana boda boda bakara go chinyanjoli ali sana rende bakatana ya tiga matuta be kubika bana Kenya anene kurwasa semenya mataro mbaru de birengere byabo go rechinkwa na jibaka gere chigo kwanu lero barorena ngakichigo kwanwa bakatana chikwanwe chikonye umo Kenya abuna ba kwana de bikontoro jina abantu kurwase county Kisii bado na abandi bakalikurana obwoyo mbara abanyora buya ebagoika reineroro bate buna yaya enchumambia umuntu de buna machine teraba computer teraba bakarira sana badena yaya merobidigebe gwe tebano obwoyo buri montare koira ne 2500 niga utumie transport de muntu kalikunya marambi. Yes, that's a lot. Atumie bese nanda de bunjumambi nandi njumambi neba nkyogoro goro neba masimbo goro you are using a transport neba nyakoe neba ndonzi igungu you are using a transport kwenda na kuira na muntu bigiyago chama tena bantu ndo ngo yeri oboyo oikali abatena ya tatanganje waiting charge chan kera kwa mbegira abo you are using more money kubwajiri kwa roboyo igo bano tigana barubarigireria nsemeli bakonye abantu bana nandi magano kitwa bwate igoro to tan igoro to bwate magano kiti unonya konyore school ya Mobamba siochi nero ya chakire korendo kiri back to the community barose iria bana boda chi shed babekirije aba menyali ya maje bakurawa na Dr. Geoffrey Ogochi oyoro mwarimu manene bwe school eyo no munyakirebo bwe school eyo ne Reverend James Mugire batete nga kibago konya a community that's back to the community ayo na rondo cha agendere asensemeli nande mugano kitwa bire mugano nando renge no lina oyokora tu na no muri kitu kun Nyamira ne lina family batare de family eli abantu banyamira bandate gutuma magombo oja se ensemeli ya yogo janja gusira erije onsiembo bigo
Jose Bamisi ko ne na ko tumugana ko rwase stage yali abanyamira bale kolera alia sana bago tena ya gake ba macheti uyo bete namba ibere timi tusine ne bete namba ibere usoyo kabeiro uyo kabeiro nanda kaba namba ibere bale bate arena tare kora tigake abate bete rede hasta mangana ito naro jibagaro bwana na that's very wrong. Nakaga kwanete it's very bad. Madena war kura de tura kora matanga. Lakini aba meeting ana kwanete. It will be a big mistake. Yani already kira mwakali korive. Kira mwakali korive na ta korora. Well, let's hope ngatakuwa neti na oranyore. Tetore na takwaneti. Lakini kibagwa netekero kibatete ngo mugabana arigiririo murugi oli na gusa imwana biri nebike they are three. Na bembate betepo. Very young. Either aba mwe usina ahiriri balari mwako bado ose aya wimiri make out because batete musubati so metebuya. So ikikero kiarigiririo na into asking for that because bono tigairige tigoro nere bono tata na nere mama sabana bali abake bataramanya what is happening. Bono teatorgere na kia kwa kintu kutomengora itu bijali asense mende ayu tuagore rika buya mangana itu amaya ayu abete goro altua kabete kurwa sorongo ruagusi asesemo fatanyanga nena poletia bantu na gaki mutaru gwetangurwa samangana yebinyuwa serikali ikali kurwane asinse mochinde usikore ne serikali ya Rwanda sana nsemo ya centro rugiri nonye nomurugi bumo konyi bumurai bwense ne doriga sirigati otebire sana ne batete kurwania marioga yubo tindi kurwa sinse mochiri chinde era gatera gusinto tugo maega kiagana bane abara rwani into konyora ne to chandegete aino jina aramurekeire mono litkurigoro ekero moswate yo mukuru erera kenonga akarekorda na ya nyuma ya toro tutukanu ekero mukungo yomo amugachiro musajo mba mission dia marieta lakini kwa sababu nataka kuyapana na alina akatendo musajo kuri tukuri Jumamosi akasoka akagenda eragenda akagenda muonchimbo ini kisambu natumia ile gere muswatu na atore twali una no akare bakamonyo no akare kunya kwenyoro sabodede lakini ndana mangana tunya kwani na Bishop Jumamosi Ijuma bona muswatu era kare ko tena kyutari kuirana ote bino na bana linde ba ingo na bakari school mwana na ko kwenda usine university akoro no kwenda university tata kakari mwa unjimba mba manyete na ono muswatu yakari ko boli abagambi na akimutaru wesona na gati mortebi it's better you marry the second wife onye kirine lazima ba bana ba konyo kunga tata uchia abana omba ucho kwabera by the way and that's very wrong na kumedsan onye watakire ko tuaro mondo better marry mondo yamanya we are two we are three iba kono kunga uyu uchiabu ere oti agatiketega that's very low Sara nebe ne riogo libe mondo yabekirete Naverabe because sometimes women was what take a rota get wikira nigeto gete you can go as far as death koranga kwa bekirete mondo mindo bya turban yes it's very possible and baro the homebreakers and they feel good they gorbago seberekani a family yo mondo abantu mbaro they feel just anataka yani egoli ya eno gusara ni umwaka no mungino ayuna arabona agenda tutarenda senseme iyo ya student tumojuguna magasitora kora check inataka ndago tebi guro ya yebiro litugura rero ntwakwande tiguro ya Jacobo na Esau nata kubole kwa ko niobe Esau se Jacobo na Joshua timeti ngarare ko kaniabe ni Esau se Jacobo usiko so momugano yo sikitebu ya Genesis chapter 25 oja kere 19 go ikaria na pokora rende account ere account ya Abraham mwetero Isaka no mwana wa Abraham nero yide ko ibara babo Jacob na Esau usiko ryo mugano yunga Kisii ya Jacob na Esau into ge na de na esegi ngo chakere kare na bwanyo esegi yo bogma bwa ya chagete kare usiko ryo ya so mugano yo Jacob na Esau ekero Jacob na Esau bakweburwa ni go yomo abwadete egetingiro kyoyonde
iko meaning ine esegi ngare ya jagete na agara ba jagete ali usiko so mumugano igo chimade na kyo kwira na kyo yo majete akaira omwando bwo yonde ekana so mete kurugoro sara na rojena ekero isakana ire mbaire degeka sana batabwa to omwana bakabore manenga kibago chakonyora omwana ekaro yaje ko ikanya saa kansa ama sababo bakanyo Rebeka umuryo Rebeka akaba morito ekeraba morito na bana bizikubona Nyasaye na abatebeti mapema buna naki ngakiera abana abatwara igamatizina abana abo bwatu soborito bwate igobate two nations asenda yao igobwate na chinsibire eyajete guikirana ona kyote mwanju murina ayoroje goso garko ibore turende na kyoroje insecure aye ne kwa betense yo kugura umuntu ndo mwando oseneli mete olionde umuntu wetu mwando no mungao oyo chete kokora no gati ya Esau na Jacob na ingo wetu omwana mbora Jacob ibitu mwando bwe Esau nando mete Esau kaiborwa ni gaiboire na marionya kero rinde Nyasaye mete Nyasaye no bokumisana ko dini Nyasaye tari monto Nyasaye no bokumisana ekere Esau iboru ni gaiboru kabwate ngatora the skin amarionya no Esau ren Jacob hali no yonde no moterero lenge lakini so mumugano ina bokora ngakiba turigetise baka Jacob bakaja kwiru mwanda bwe Esau ni gare ngo motwari umuntu okwenda okora mangana ki okora ki Jacob ngo majiro ko morabuna moseraibu ngo majino ko morra moseraibu okanyerete ebintu by'omuntu lakini final nero yito siniwe ibona kina tena toga ni moseraibu aseniwe aibo minjolimi oi bono makoso ki Esau akora takore nganaye Esau wakufanya makosa Nchendo chenga isenero kwa tambosi because na nyole ngomuko na bali ko feel iwa ko rata feeling ya yani akira ro ko nya tegeret na bali ko ngaki ngakibona abaiga so I don't know ngaki anyorete confusion yangani lakini toso 27 yode na aba muraba bakakina Esau akaba security hunter a man of the open country while Jacob was content to stay at home among the tents yoto weti mosera ibu erno arenge erni gamyete ngekika nangina bono kito tena Esau era uchiro gotwara Jacob era rinkari lakini kito tena Jacob Esau na yide Jacob na yida kairo mwando bu Esau lakini kito tena rinda ngo monta iro mwando fight what is right rinda omondo ta iro mwando ekyagera omondo ga ko iro mwando uika obense yae baba yake hange reverse takane okay abgato go senio como work patrende wachirira umuntu utarigi intended to be oyongo cho sini waring no nya tu mwando because mwando itolengi rightfully yoyo but anyway lakini oisoko soma Biblia ibu yetu the contest Esau nere buoneti omwando eri tangani tiga koni how aheso ndo so mebugweli ekera ndiraje derimo ekera je tatwara akaja kwebererio yo mwabo inaga kyo tare koransibi omosori obwejinge oyo metere moserai endo so mebugwe yo sara engima ikobono meaning ine oyo nonyo ojete tare mereti ogotanyora kwae agaja agaro de birina bono oyo okoranera kaliye technique Jacob mamu mwapo kamoire chingendere ekora mamu mwabo ne familia choko machikona rende na muno oyo na kanjete Jacob no na kanjide Esau ukonena maite turigie lakini ni to abana hinda to oni omwando okoni omwando osama seniao lazima jande because to go chakonyora naende na to tabaranga in every opportunity you get across make use of it kiaga opportunity comes just once to tabaranga
yana arosire Year 29, then once when Jacob was cooking some stew, Esau came in from open bono, Esau ngoja kwa so make usina ya Jacob yake lakini sari biro bya jire tuko montaji gwe somer ekeracha akariko tebi Jacob ngokunde akinganga kandagira nalio lyaje tukomwa bono mede osome tatuwani yabo namade Jacob akomobona kikora ngone lingo patrite yao ese iya jagete kare sana igo mwanjo moriria yani musori bwekega mutai jujo de no twanjire biro bisini turasoma Biblia iyo ekware konyereta osome 29 yoga oiguna ki oyonde mwanjo morina sara konya korete Biblia yeke Gusii aria ara tusomera 29 yoga ntagetere ro mwanjo morio manyana ki ekonia omwando na bora achiko koretera eshida Hema bantu bakariko machina Isaka na kiakare konelia nga kiakare ko Jacobo likali Esau sara nyerete bwango osome Biblia sari biro bitu bya jire iyo Genesis 25 Genesis oino mochakano 25 to abono wende mpaka 20 ngapi wende mpaka 29 ya bintu bya mjonjo bire sawa kabisa 25 soma 29 25-29 kere ke usio mete no ke maite kabisa kiana kiogo jagwati oroka sawa 29 Litukerimo Yakobo na iyegeto musorigete Esau agachokororo sana konya orosire mono ogoyire agasaba Yakobo okay ogoyire asengenjo yenchara gota tualite yes na Esau agasaba Yakobo koranche ongendagereyo embaliri indie ekiagera na nyarekire asayo bakamuruka Edomu ngencho yaye umubaliri Yakobo akamuhiraneria litangani ngonerie umwando wo iborwa kwobotangi Esau agateba rora inche nigoinde ange gukwa umwando oyo bwoko iboro kwobotangi inki uragokonye Yakobo akamutebia karatiana litangani asende Esau agatiana Elia kaonere Yakobo umwando oyo bwoko iboro kwobotangi Elia Yakobo aka Esau omugati no musori bwechingende nere akaria na konywa Elio akaimuka akagenda abege Esau achayete umwando oye bwoko iboro bwilitangani bono to abege Esau achayete umwando oye aliuza akoyaya iga achayete umwando oye bwoko iboro kwelitangani osibu butangi bwaye igo nyorena oyonde nero ngo motangi Esau lakini ekero bakoiborwa Jacobo nigamubwatite egetingiro igote wasigimigasyo koiborwa abanaba lakini rende nje chamusinga nariko dena ki ige Esau tachieti kumanya obuye bwo mwandoe nonyo chete kare nchara buna nyasaye ne nabwate mirublia mete Biblia iyo abanya pastor ndakwerese bu akorandirie tabuti ngao nje ngorandirie tabuti ngao korende context ne ya mana ki rendo mwando igono wede ebukweyina ari kakale goja kali ne njara uri akamotena yaya umetori Jacob na barako mwa buna mumurumu abo yes then Jacob ta watekerenga kia honestly speaking ese ya jagete kare sana Orocho mano mino is very hungry is very thirsty na no bote mugati no musoli chingende then you are telling me karati yana garanti yoro mwando ulio then na watekerengere kebe esali biro bya jiru manju muriri ntoko yagende denda no na siga asiore naro ko bwate getingiro otagetena yani no gosire gyasininiga ogasi yo nyirire yani buna asore no na sigetore yani buno gosire kiga oirire akiko nyora no na asichi family boniga abantu bagendete kurwanda endemero batena mumuro manne oiro bolemo manne omondo niga nyangakire abantu bagosukia inkyo gosukeri bolemo otagete omusori boyone tema torendo tuguto mwando omugano wenda tondonya somo mugima omwanjo murere erinde nje chamusingira nako denagi renda omusori ori otagetoa igwe tokoreterera omuntu ngwe gware gento getege sinini kumbe okwana obobisi kumbe abante batagete barigererie ebi hani muntu atagetena
nga kitoko wini omonto gete ata gete ko kongai ne gento gete gasinini endo bugima bwao busareke pi and by the way endagira esubu ontago tega nchungu regerenge kira timetinga ikale esiri sendagira nera sendagira unaeleza kila kitu nande no deba no mobiso omwa endagira agosinywani ana agotanda na sini bon that's why sara ekero cha agotanda no gote bibinto binde bion siri na kyokorana ekero bono yo ndali ara isibuna sawo rire subweye nero ajeto ko nanda agachukua tatu mwabo akarana na oyorende no ntata igonkwanse kali omonji mo detingenda ime mange lakini ayebiro na naki denda toani umwando okoni umwando wajiro jande menta tukore kurwase ayebiro timbo ati mangenda menta lakini nilinga tuchunge sana naende ntotuara ekiringe kibugo cha saba minto konyora ngoyo minere egabwate kiringe kiago cha sore kurinda ni go mupime to mokembere 18 iyo etalibya naende tigago tuare tama ne bintu byomuntu tama ni mbaya tama ilifanya fisi akapasuka msamba isanika na keyo bwate onyandrija ko baisanegete na mangana yendagira yaye n'umurimi yorenge bado angebarikiwa lakini bono akachikubeko ya somotego yakubeko abantu umuntu asomotego onyato ko mokonya mote inchiga atingo gokonya lakini yako mokonya with conditions omatingi into kerikyo kana kiabwate lakini singe njore selfish otagetenga keri lakini tagete then kwa mubeka set trap unaweza wabege tuige kiagara lingine nchara so tigato babanta baya tugutwaro bwanchani bwaime ali bwanchani bwa maisa ebyo sana ayo na yebiro yes inyora nanto ko bodi dibino mwanji bane na kia ya garutwa ko rumu ako mugi magesa twenda kwa kachikura na kyumura yo asore ajarire ka gokonya usi oretire kende ibado tumekuuliza twenda sensema ya check ya semambi yaboniga ekrosara kwenye kuigora ali sensema ya mitandao na arona pastor eneli anyora kurutaraja siku njema kwa pastor Giripa Chonyango Kristoba Mnyamage Daniel Bosire Samuel Oyego William Mekenye John Obiri Mama Stengo Daphne Wakioga na walimu wote wa Greo pia na watu wote wa Bogitaka badena patwale imambie ngie tabwati birukunyo binde bionsi 1% Thomas Bundi ni kondani kama kawaida wale no murugio wa Petrus Kemunto au na wale ime yomoroberio nara wadena MCA amagombo achagete sana alia mbuyamono abarali bandis TV Brighton Makori Sara Nyarangi Ontita na Joshua Outa aligeta malita ito onsu bya sana bwakire buya even though it's dark outside there tomotogi omonene nyasaye botambe asamaya agotokorera arogo Kristo in koruchi ngongo chiabo gusero raganga agotananda magombo as nane ande ase omugambia senior chief Vederius Oeli nyata asogo siria momura omwabo sakalia nyata korwa ekenyorukia rama datandi bogusero raganga agotan rest in peace oro asibali bonsi bato nyorire anando maudena omwe msio ye Vincent Abuga kurwa bogusero ward ochakiri amagendero yokorosia chipara negeji kegoro mono ne yaoda ne good start some a prize to our honorable mpiki bagendi kituzu jaji south karawda na person allocation is not bad. He is also doing good coordination with the people for upkeeping standards. Biasana out there abunere umwe msio ye Vincent Abuga no mochumba ye Anthony Kibagendi bado wamenanza kujaba kazi. Wanaendelea kujaba kazi. Wanasukuma kazi. Asante. Ena kumachere nero ko resepania boda kare ko totabinga bwakire kigima okwanire mamu abo ko betsheba ko rajinsa macha byumbe atwale mambingi yana ndako tabanga team silent batwale mambingi yabo iko Kiston chari nero ko rachinse mocha mwamuri yango lero no akale humuhumu menyinkwa batabanga mbiyere kigima asante sana deresa ke mto ko rachinse mocha moranga akobora Sara Brighton nabo iko Joshua bwakire bya magi tuligeto ko rachinse machendu ma okinye dismas kare tabanga Korua igena itambe Busamaro Nyamira County. I'm watching and listening live. Today is WCW. Brother Brighton, nikopeshe na tie, please. Mweta hiye. Airinga. Yakarukwa okinyi dismas. Ebiasan. Igo eta hiya mubambire sana. Asante sana. Thanks for the Women Crush Wednesday. Okwane ya Vansi Keri moli gati ya banda bangi baka yabo Lydia Mose. Tunashukuru sana. Nindo chengoye guchiara ruko okay ritunda green kurwa Karen agotabanga nonde ime Kenya niko ndani kama kawa asante sana Ucharo William
kura chinse mocha sensi no ale locked ni risabikirito nero taliko mocha nonya yobesho beshaye boigolisha bikia taliko mocha nonya asante sana Thomas Michira mwalimu akare watabanga very sad to my home MCA Elijah Usiemo majority leader gakia makweli aya pole sana mwalimu Thomas Michira na abantu bonse banyama ya mature turure Jared nere nkuru Kimira bagetutuwa masaba sante kirandi Dennis Rende akare watabakura Nakuru City nindoche mokogoti KE News awatabanya na Makori wakire bia hata kama Nyarangi huku nisalimia jana jana tulikusalimia and naye wacha yes tulimesalimia jana tulikusalimia got it drift that means you were absent yesterday hapa tukurekebishe jana tulikusalimia kabisa mumeamkaje na familia zenu tumeamka salama nimefurahi kuwaona lakini kama wananchi hatukufurahi na matamshi ya Inspector of Police Chafet Kome yesterday where he claimed that Azimio principals they hired dead bodies to perpetrate to be brutally killed by the police. Those remarks were totally uncalled for. Asante tuigule message ya Olina Tondieki morning from Saudia niko ndani mnyakero wait for some time onyale kubaga gutubura kulinde today ako president Kennedy Gisemba orajirega where were you Where were you, by the way? Unajua tulazimisha chikura towaga gaken ndaraga kura nturarangiri yani unapotea bila sababu au jutaambia kama ulikuwa mgonjwa ama ulikuwa wapi basi karibu sana katabanga tuko pamoja leo unaona mpaka yamesema leo tuko pamoja anyway tunashukuru sana greetings and have a blessed day you too and tukubara mono igo balibato manyete jinsa macha diaspora ba maiga kegima Gladys Nyachai watching live from Emirates yobeshobesha connected kama kawa mwalimu Thomas Uliote banga nasiri tu MCO yago tabanga from Nairobi Shauri Moyo tuko tunde tunajitayarisha kwenda Nyeri Dedan Kimathi University for National Music Festival tuko pamoja bana waitumba korobia sana na music and mbage ndrete tunawatakia mazuri waziri mkuu akoteba good morning abaralia Sara na Brighton following Ensakia live from Doha Qatar Azinyamzi Ditrigana akoteba Sara Brighton watching live from Nakuru Rongai hapa hasbui hii mvua imetutatisha bado inanyesha niko ndani mvua ni baraka ni rirende kurate ni nyamangana y'abantu kwende mirimo bono mambye kulende mvua ni baraka tele Nila Ogoti just recently you wrongly placed all right asante tumekusikia kwa South Mugirango I'm here to see you guys okay Nila Ogoti message ya kwa yirigiriri ngonya digirinde na nyarode right Nila Ogoti tumekupata sana na tunasema tunaomba msamaha we really apologize for that Victor Mondo Brighton Makori please unicheze Douglas Otiso okay Joshua Mbuya Trimba agota good morning from Nairobi Ruben Center niko ndani na my wife Dolka Kerubo and my beloved son Carlton Tirimba Grace Ongwenyi mark me present from Kijauri Edwin Omwenga Korwa Kajiado present watching live Sarah Brighton Dominic Nyabuto Korwa Keumbwa Masago Base Nerno wale mifile Somare Korwa achisa mcheko Vatabaka awataba pamoja na my hubby Evans na watoi wangu Trezi na Sam tuko ndani asante sana baba File Somare Charity Nyambura from Bogeche awataba niko ndani Daktari Henry Ochoke Korwa Itivo City tuko ndani Simanto Jackson Korwa Omogogo Nyamasibi Ward aso mheshimiwa Christopher Onsaga akogamba anaendelea kujaribu hata kama kuna kudorora ndani hadi mwisho anasema kuna kudorora lakini Christopher Onsaga mheshimiwa unaendelea kufanya kazi nzuri Claudia Nyakezi nera goteva tuned in as usual tumeti Vinley Momanyi na Corridor Kurumola Shop Nomurugyogo Purity awata abwakire byeke ngosa fanayo serio nimekucheki Evangelist Geoffrey Moronge nere na morality awatanga na turuche byatokomeka buya asante sana Ruth Gesare Kora Island getting you clear tuanyalira muntu Kora Island that's very good amen asante sana Kradi Dennis tumekuona asante sana bia sana nindo jina hero Sara na Makori ni renchina Kora Suneka ale ni kondani bia sana sibali batumire gwetera sense mu mitandao
bali bateana bali ime yumuroberio asinjira ya abene buya sana nara Geoffrey wakiri Faransa atheanere no ari ime yumuro bali mwensi na motara tumba ya SMS ino ekiaga na bangi more morigere TV ino era ugabo gose asore hoteli toko bagana mbuyemono genda kurira Ndizi TV nero bwansu mama usi na hayekero gosoka ku hoteli abwa asore okwenda mwao bono kabe ko gotuni Ndizi TV mwethina roko nyara na mbona amanyire Ndizi TV nero roro lakini ndekero ikire buo na haya tune beke zero tebu kabisa ene kina nakire kiara Ndizi TV ni gotubwate content ya bana na basigiri skuru ni gotubwate miroberi yaba gotu ni gotubwate program yaba remi ni gotubwate program yaba re abano borema ni gotubwate program yaba Kristo eyonsi neroro aseri poedimo enero Ndizi TV bonsuma gusi twatakatora asiumia sense mende studio Joshua kole na maide to kuirana ni to kuira sense moya magaseti asemambi ya boniga igotosuka enero Ndizi TV obwansu bomba gusi Ndizi TV obwansu bwomogusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. The Ultimate Kids Carnival Week imerudi tena kwa kishindo zaidi katika hoteli ya Camel Park kuanzia tarehe 15 hadi 20 mwezi huu. Kutakuwa na face painting, zipline tour, car ride, tug of war, boat racing, goal target, kuogelea, modeling, sack racing na nyingine nyingi. Zawadi zitakuwa kemkem kama vile t-shirt, miavuli, water bottles, vinywaji na snacks. Na washindi wawili watapata trip kwenda Masai Mara. Mzazi, mpe mtoto wako na nafasi hii. Piga simu kwa nambari 0714386594 ama 0714915354 kwa kujiandikisha. Kumbuka, michezo hii yote itakuwa live Ndizi TV kuanzia saa 5 hadi saa 10 jioni. Hafla hii ni kwa ushirikiano wa Camel Park Adventures, Ndizi TV, True Foods, Choco Primo, Zesta na KCB. Ndizi TV obwenso bwomugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bwomugusi. Damu ya Yesu iliyomwagika. New Life Prayer Center and Church Kisii ikiongozwa na Pastor Gila inawaalika kwa ibada kubwa ya meza ya Bwana itakayofanyika maeneo ya Mosocho Matieko kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 13 mwezi wa 8. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kumbuka ni kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 13 saa 1 asubuhi hadi saa 10 ya jioni. Leta waliofungwa katika vifungo wapate kufunguliwa, wagonjwa wapate kupona, waliopoteza ndoa zao wapate ndoa zao. Nyote mwakaribishwa. Damu ya Yesu iliyomwagika, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyokomboa wanadamu, damu ya
obwansu bw'omugusi. Mbemono bono mwanchu muri Ndizi TV kana ndetwa irura sense meyende iyo mutimoko simambia boni gatore somoroberio bwensakia Jumatano ye gisemi mede mambire aramisi yeri chiko konerero nigere Jumatano ye gisemi ekero chumaine koba yobochen Jumatatu yaba ya siasa na magendero ichuma yaba yebwatoke. Watu wanapenda ibwatoke sana banyika nyerede sana. Wadana etare koba kila lituko. Lakini wezi kuwa kila siku ni elina yuna turoberetigo kera roberio. Biasana I read igoro ya Esau to the present world with a saying bwanjani mbwa maiso mioyo etamanya ini kwegurende na bwanjani mbwa maiso mioyo etamanya ini ametoko monta bwanjita maiso gosa kondo moyo imeni gabegete embiro tukorore subire korwarugire sana gotwara embiro monto naro gotwara ebirengera lyako chaete oseani akwangete bosaigo yani enkoro yayo nyagutwara embiro etakeresi biwe mete oikorie steel wayo mago sibie embiro erierwo oikorie nando Yesu kwegeka sana mete no ne yango nyiro le kabere gatatu ekero ko yesibi eiteta boke usoire jinga kiji nyingi gosibi That's true. Wanjumulieni karibu tuirani naende to retire guswasa magazeti exkolera jujumbe kanyago chitoma ngo chitomore karatu uchirora tutasoma sare kero monto egati yange ndabu ne yange mwamu ngyo koro mayuno monto yino musafi okoba yanga kyo kumayira the white cloth and the black one. That's the black one. Squetira matemo. Yes, ana. Joshua timedi yona yote. Enawo nagati yange ndabu ne yange mwamu ndio korono monto no musafi. What they Joshua what they ndabu. The black. It's the black. Black nero okora ndo yitu explain mono amange badai. Kwenda torna sasa mema stake ya brevedu ya mnyokere na bagani baito ngo jabale as studio ye kuragense ya monenu so karto ju kwana amangana ye university ne colleges mabruve na soka lakini fine karokana ni gerega sara sana yobo ili abaibona nkieke na mangana na selection yaba bande batigire isiko 600,000 gaiba goje ayo na seri boirimo ikuragense ya monenu so karabagani baito bago ja studio asimamia bona twende ya mase ya mwika samaga seti tukuraro ikarombate gazeti ya The Standard nje nikombate gazeti ya Daily Nation gazeti ya The Standard as bechintangani nigemuregerede na omwaka oyomo esaba Kenya baka chikura abadana nigo yarenge itariki kyanda omotienyo gatano gatatu omwaka jirubire ne 2022 keraba Kenya besogete na kugenda as polling station na gochora abarai bari baganetie bachikubara ase myaka 5 ere bosio asebantu akorre omwaka omutangani ekaba libera litindi oseke minano gati ya Asolas na bari bakwenyara ase yarenge gati ya bottom up economic model ekero ba tebekera bakenya batedigoro yobuoyo ebinto binde ebinge lakini omwaka oyomo gesebinde biba morikiali then later we begin to look at the promises made versus the reality on the ground omwaka oyomo oetire nigobona bakenya bakari kurigirira chira chirichia rwetwe na kirigia korirwe ase ebinyoro awo gose ase insemo awo ayindo junyarire ase beji ya kabire ya 3 ya 4 ya 5 ase gaside ya The Standard ekerondo jina prejudice versus reality yani chira nali akorirwe asesema political front nindo je nemorekeirabu economy nemorekeirabu asensemo ya agriculture nemorekeirabu asensemo yokwa baliba komere serikali opposition nemorekeirabu poigo asensemo yegisemi inemorekeire ekere serikali ya korire amonchori ao asensemo yegisemi ase beche yentangani igasidia The Standard oyo chororo nomurai bwense Dr. William Ruto paeten orenge omokonyi bumurai bwense ekerajete waka ekura yae asensemeri ya Kasojei primary school asensemo ya Sgoi
ekaro yare githariki kianda omutienyi ogatano gatuto omwago jirubere nemeron kebere na ibere ainaro amorekeire nindo jegaiga journalist nigo bakare wa count day Nairobi skies were darkened indo jinyarigirani cabinet ya cabinet tukure goromba miranete ekarabali gete emeroberio yokobeka ase sector yoko imokererie birengo byogo twara esukari ase ense ya Kenya nyore aburi tangani konyora ya roberi buna chikambani je sukari ngoni guchiare go private developer arakini dende nerina bone serikali njaji njiti birengererie byo ase enchera AMO Man City nigo egendrete kweroberia gochikwene kibuna bago chake keminano kia English Premier League kergo jo chaka e wiki eye eri tukuri chuma bari wengete na bono ngaki Man City kergo kweroberia buna nande echigo tigara koba abanyankongo aba English Premier League bia mono sana ayuna rara siga seti at standard bona baka mbaje baje kubora ya atari baka kaboka mpaka bangina keita Ono na mpira kama una TV uweke kama DSTV uweke DSTV lakini hata kama ukiweka DSTV unajua mpira utaka santo bara bange asimogo shabikia mogo tebana ono ranyara nyumba mungi natanje mpira era no anje dago nyotera na kata ibintu byo tanje mpira lakini rwanele remote mungi nakalizi world wangina akare boxing yani smackdown oso mongina akare kuria mangana ya yekan so meda baswati manje dekan sana sa mangana yo burugi manje station lakini abange banje da mangana chicken seji kan sa matera mate ya bange na nyori banje da mangana ya korandi kurugan sa badana tuma mbegu gusa TV yako mali gusa TV yako baadhi bange na motanga inaro za ina tuma shilingi 300 upate 1500 receive nyota yako GTV nyimoko beka kabisa alia montoto mami 300 oganya oya iyo bana wakampatangasi tukuruma bakataba nyinyi angalieni vipindi zenu lakini ikifika wakati wa ligi amtupatie nafasi kama mtu apea nafasi wataenda kwa wanaume wengine na baswati babanchi tumupira linde nambara buna bago soka na bago soka baenda kidende talibia mbia no mbia I'm one of them mwanganji tumupira sana lakini no soka tike parasa yes anyento kwenda komo yingo kwa na tole magaya tena tongia nyuma ya tent lakini tutaenda pamoja obiyabonera na nanchi tumupira anyway gazeti ya A Daily Nation mugana nolego yo mto Brighton inga how juniors packed 600,000 each per month in allowances Salaries Commission nigo kianyolire mechande menene ko restrict amangana fat packs yani mangana allowances kulingana no mulikipiga gazeti kako tabanga 21 employees of the Department of Public Works each pocketed 285,000 monthly or 20,000 kila siku assuming walifanya kazi 365 days they collectively drew 155.5 million annually in travel packs. Allowances to travel. The amount is nearly 20% of the entire department's wage bill. Watu wengine wanatengeneza pesa sana. 20,000 per day. Per day. Yeah. 600,000 per month out of travel allowances. Allowance by the way wana sarsie kali watabanga ya sinyiru ko restrict mangana allowances fat packs anyway oito yali sepeji ya gatano na kabere na kiaba Kenya bande bakari kwenyorera chibesa chinyinge kegima ali abande bagwetuma yani 20,000 most of that money amonto igokolete gashumu kinyumo imande gasien kompa lakini abande they make that within a day anyway karato gandreta yo yechibesa back to Bomas where it began nindo Raila Odinga nindo chomuraiwense Dr. Ruto bono lero ile siku ni leo kama sio leo then it will yani it is now or never dichikolia lero we expect chinkwana ngoja kachire cheers milo moja one Kenya na kitwaro chilitawa menyi banya mataro beso wetu bakatebanga chinkwana echo in fact bakuwa ne batolengererie watu wasijifikirie
Paka anda bakorobira ngale wakataba in case batai wananet yani mpaka Wakenya siku hizi wanaogopa mpaka wanaona chochote chaweza kutokea. In case baba mbai wanana hakia maandamano aro we are not ready. Kwa sababu kuchoma tiles, kuchoma moshi barabarani, kufanya ABCD tumechoka. Igorero it is going back to bombers where it began. Ayunto nyabwati tumanyanga na kichigo chaka lero ne foundation tumedinki ba ukora but we will follow on that. Ayoka gendrete page ya gatano na gatato omona chibi na olio blogeti Ruto taxes twice moved to Malindi. Bono akilo transfer oirua sensemo ya Malindi. Why? Ayunto yaligereria ase page ya gatano na gatato. Civil servants to lose allowances. Yes, this is even better. Abakoli mirimo ba serikali mbachi ko lose allowances. Salaries body scraps, retreat, sitting and the task force payments as well as reviews local travel. Ani abantu balimo wata sitting allowances, task force allowances, payments, retreat allowances, travel, usengaki eminte ibono biche be scrap koranga ya nyodre ga singo ngamanganti wasesi chikale na mwanechi allowance. Ayinto yaligererie asepeji ya ikomi. Nabo igo gukorera asepeji entangani ya Daily Nation epeji ya gatano na limo ntochikuligereria ingaki fury over Koome protest death claims. Endo chebicha yomo Inspector General urakira sege kige tambe ntuana komorra aselam light lakini tukuligora naso getagata bazimio stop fooling us entomanyete mlikuwa mnakabesa miili kutoka MOX mnaleta mnawekelelea maafisa wa polisi azimio egente iki abaga ya chirimono na gotebanga amangana yo is insensitive nada mangana yo engwane you are very insensitive to grievous families okuno gochaya mano gochasiya matetiri chikolera bana babo baitire nabanyanyimbo gutumeka chimbunde ayuna arakoregeteri tukuligoro narayara se gazeti ya Daily Nation ngoigora tulime toraya ndasobwagali. Yes, asante sana mtubreto niontavirenga niendelee. Asante sana peji ya kamere igemulikerete engana yarengi ase gazeti ya The Standard litukuligoro ase home care ya Togoto home care alistwaro chabagaka elderly bakali goitwa bakulinwe ndagira bakurwara mbali korwaligwa onye bako wendagira yu bako eguyane na madarau inhumanly bone kiombekia Help Age International, a non-profit organization committed to enhancing the well-being of older individuals yagechi usana na gotebanga tigobo tukibokorwe nyore chibichechi go cyari go circulate ase mitandao igo cyabwate tubo bisi it was filmed secretly ekarubaro cyaba abagatu ababagu itwa hano itomo gotu otaru chikendo otari gugurira kende matomo gotu mwana kwa hiyo ndeke kwamba buneke tamaliza hii chakula sawa bora ono you are beating them muliko bandagira you mataite ko bagoro na shakahola nende gabwe sibabekire help nerororo chindagira nchirororo everything kerororo okono koragererigwa okonene in fact yobo tukibwachakirwe ekanisa ya PCE Presbyterian Church of East Africa nerete neta mangana yo ase home care yere ya Togoto batebirenga bachakirwe botuki barisangirira robot ruabo bayana because a comprehensive report neganirie asingane mangana magongo sana sense ya Kenya kare bintu byo korekana byo binde byo goichanya engana ya Inspector General of Police nkia onyirerete engana ya Inspector General nabwe tena standard ya nation ko nyawaro bori to korende teiri bori to mono timeti ngakia ombetiwa nene lakini ndende hero ngakia ye ya Inspector General of Police na kore to botuki hatime sana but can somebody say usaigo because if you say something like that just anyhow like that awera kubeka ko use I don't think because baka bagusimba rotokorete migano ba abana ba kire chimbunda basirete chinsene chikisumu mata gucha life bullets imbere yaringe fresh akira rusimo very much is even that possible
amangana makong sana alensi ya Kenya ai nande gara gukwana niyo yari gukwana na kukosereria omobwasi miro moja agatena sasa bado zalinda inchi unajua sisi hatuwezi kama hata mkisema ya kwamba tunachukua haigi nini hatuwezi taka hiyo vitizo nini agatena hiyo bado tutaendelea kutumia. Congratulate all of the police officers. Kama ningekuwa na gold medal ningewapea. Hiyo ni yeye alikuwa anasema usimiwe ikaira nini bono in Kenya. The way hakuwa to me it was like hani hakuna kitu mtu atafanya. I can speak anything and by the way according to me that one I don't believe ngagento ngikorubuna keri. Yani you can't go to that. Uwezi enda hapo kolete mebere kurumocha. How is that mebere yange very fresh? Maybe they have evidence ama they have done an investigation, we can wait and see. But bwana nitakuwa netemba kana nje nkarwanga why kama mwenye nguvu mpishe bwana hata wetenga wezi rusha mwana polisi mawe na teta hiyo sio rungu ako nayo hiyo sio nini ako nayo kifagio hiyo ni bunduki nita deal na wewe bona nitakushughulikia ega ndwaro korekia ase Kenya chingwa ni jaro jaga rero titwaro marembe tejiko bana bono yabere gati okurutera no mobwasi miro moja yarura ase serikali ebe bono gati yo mobwasi miro moja na pasigari baidoli inspector general of police bado bono tikatuganya torere tiangira na sika seti ya the standard ebeji ya kabere lakini amange twaya kwa nexto jagete abagani baitu bana bago ikegachoshwa utatuambia toskigo chibosio ebeji ya kabere ndi murigete na ngakie kiama kya UDA kegendete ko ebeka ange ojukwena kina ngakie ko iremeri yaye ase ense ya Kenya ekeroba teana gesaye ire jigura nigo ya jagete ongora mangana maso aye kwena kina ya sukire go chibosio beje be one murigete na kibono cabinet secretaries banyarde ba kuiwana ngakibago chi koimokereria chi company chemesie igoro sugamira sigoro na gocha ko bokoreri bwaye buya onyura buri tanga nigo badete na chi company ngone guchiare ngo chia saba ntabanyene kolende bono mbaji njide birengererio ebyo nindo jina abara iga beja ya gatatu mpaka murigete na ngaki ebakaru kwana igoro yobokoreri ikomanje kona nande ya chakire campaign mode no etoro mwako yo magisa torua sobo chori obonene epechi ya kana nige murigete na ngaki abamenyi korwa sensemo ya South Rift Unit Doret Kericho Nakuru Nyandarua na Baringo ngakibakare kubona ebindo biri bitaraikirana kipromise nyiro muraibwense ariete ataraikirania sense me bune Eldoret yatena upgrading Kapkatet Stadium teraikirana construction of Kapsuit Sociot Zone Road teraikirana na nsema ya Kericho batena affordable housing 10,000 units mbajika nyete roads Kericho aina moi nchiraba ibono nenseme ina Baringo na Baringo boli nkodera bakara batena yaya na into ensema ya South Rift ntwebwa tigemeroberio omuraibwe enseno hakorwa sensema ya South Rift tigenyore asenseme yo asenjera ya bene pecha ata nomo ni murigedena hakyumuri kyubwa mangano yomo akari kwerana ngaki akoinyora litukoriri itare litukoriri arenge 1998 ekero pom yanyalde kegwa kwa lia sensemo ya Nairobi omuriki hate abuna litukeri nigegetobisi akari kubuguri niga akora mangana crime Gusii ga register giricho bosalia iga ekera igetobisi tanyora story inde yonse akora akorende akabugurie simi akero munyanyimbo yomo amubulinde na kende nkirande saga yabe irande kurende nali akwerera gojabuna nali agite konyora mangana makong ndiende gwa kesimi libereria amangana gose epomu iye kama akortua sensemeyo ya Nairobi nabogo somero mwana oyo ororenaki eire oborito angani asenjera ya abene tumnyoke wigase beji ya gatano na gatatu niri murigede na omugavana bwe county ya Wapiaba county ya Busia nere Paulo Tomani gobona akorera monjerio ase barasara mawasiri yae ase county yo eri okinio bokarari bwe county ya Busia nigo mo pastor oyomo akariko be kubone echere miaka meronko 50 years magiga yugo toka neri mocho lia ogomotibonga omwana roko pastor na omonto nikurwa sense ya chairman nigo bono ba miaka 130 years kare commentera niwa kero yomo oyugo ate miaka 71 years old litugiro ni gato geteka batera mojo ase kabiro kemeri man court kero miaka ringana deba 171
131 years ekero yomo nchuguna ago spend 50 years pia in pass ekero oyonde asibetwe miaka 152 years go ago chikoba oyo 50 years nyasaise kumobeka moyo ni ago chikotware miaka 152 years nyasaye kumobeka moyo ana makongo sana lakini naige aige lakini no kwa teri moje nando to ikene kale grid mbia meta bantu banalire otiponga bana bantu bati gufuri babe kunsi yo matembe batigwa bagambira tigari chiko litek cause kuna bono lirite bali banyarite bako gokora umwana sagi nya maiso tigari chiko litek kabisa abantu sembobo osibwe emyaka bune yina bokwa bwasa narayu abatawika na bawika myaka mengi sana anyway mwanchua umuligeria sepeji ya kabere gazeti ya Daily Nation nelinga litukuligoro activist bayeli babone bomanya abantu Julius Kamau na Wilfred Olali mbanya tuko babako beko byare kero bale kurubikana so muchio Nairobi kulira ugukina kwebirengo by'ubugima aigana bakorora kikundi ky'abanyanyimbo bakale kubasagana kabisa bako baimukiriri moja kwa moja juu kwa juu ase ensemeyo Waiga yukagendrete civil servants set to lose allowances in SRC. SRC plan. There is an error. SRC. So ngochibale plan error yekembegyo korange mesara itetu gochigotenia mangana na retreat allowance, sitting allowance nagotebanga ebyombi wanete kurusi waroro we wilana MPC down kokorigasi haya nga again aiwe allowances mbali na ngonyora mushahara nono sana why will that happen ngendo barachiriwe karanze baende retreat batumeke chibesa bako ukando ibage budget kube kukando ya mangana bunayo bintu bunebyo asemurobelyo bwekyombe korange mesara anyego chiko go faulu ebinte byongo tuteruvire isiko epeji ya gatatu remarketenga University of Nairobi bids farewell to first woman dean Nyoro Musubati Professor Mishere Mugo delivers yani nasiri tibogi mabuaye ende igoronko inyoruwari ngebna alengo Musubati womunso omusubati osomete omusubati ulikurwanira obwene bw'abanya bantu musubati ulikurwanira semiyo mwana munyaruka oyo osireti obwa igoro nenyule to kabisa ekera abantu bamo eulogize tibino musubati hero etwamuganiria maya egekogere legacy nere tutagite abantu bagutinira basoma your story abantu bakuno batali bokweba guseno kwete hiyo ndio emegano tuganite Nyora Professor Mishere Mugo nigasira akitarike 30 umutinyo ogatano narimo omwaka oyo ekero bona kwete kabwate myaka 53 noyo mu 21 years ekero bono ari kurwania uburwire bwa cancer iyo kaya muchandire asige katige nkoro ya Nyasaye ayebeke asaga ya unsettled business between Ruto Raila lingers 1 year on yani bantu mbara bwata direction boronge kyagera turoje serikali teratu kabisa enyarko bakeko ikirania chi promise ya lire taba Kenya kyagera turoje nga azimio la umoja one Kenya yani minority na rolendo position yebuata te serikali ko imewashika ko etagete ko hold government into account ekorea retrivinte vingo korobekana and what have you wana sumwa koyo mugima kolengano muri kibe gazeti agatanga mangi tara koru ekiagera unfinished unsettled business sigere between Raila Odinga amono murai wense pejede agatano ni muri hope has bipartisan talks kicks off litukolero no kwegena no gosemere tubwatenga chinkwana guchakalichire rero na ndo najua siku ya kwanza ndio itadetermine kwamba nga kichingone chigo chikoba kuchibusu watashikana mashati kuna banaleta bara events ya Kenya unajua watapigana mandondi watarushiana chupa za maji nga kigo chakoba but let's hope nga chingwane chikichigo chaka chichake bya egere chibo mwelekeo omuya
egesaba Kenya tutagetinga chinkwana chigocha yani no gutaiwana all the time. It is good to disagree to agree. Mbuya basigikani on ideas. Basigikani amangana, basigikani kupimana chiguru, basigikani kimurengo ya kisiasa, egera batu babrukania ba Kenya. Let's hope nga they will turn out to be good as aba Kenya. Raila Kome clash over protest yunto yekwana omugano yekome no irubutogabo na kiagara weso kinagotebanga meberete ya gituma sasi no nyane ilimo azimilo moja wani Kenya. They want to frame government through abanyanyimbo hiring mebere kwete kuchi moja chinkendu. Who will do that? Ayuna irubulitomona sepeji ya gatano na limo naende epeji ya gatano na kabere nelingana kisa 21 officials kurwa sensemo ya public works na kibale konyora chibasa chinyinge mono asamangana travel allowances in 1 year yani montare konyora 20,000 per day igasumuti yenyi 600,000 allowances aside no musharoye. This is so much. Igona kikia irere Auditor General Musubati Nancy Gitungu watevanga no way lazima watachunguza hii mambo. Endo chenga nongura tigera hapo osenko repeji ya gatano na katato yue watevanga the judge who blocked Ruto taxes moved to Marindi in reshuffle. Omusubati Justice Mugure Dande olenga sikigabirokia High Court oyorara tuguterara usugutenenia amangana ye tax kose act financial bill ko teva implemented korate nina sigika wono otomiro go ikasensemo ya Malindi. What is your take goserende na bibintu bigokoreka na igawa Kenya bararure birengere byabe binga semitandao akini rende. That is what it is. To Brighton dochenga peje gatano na gatatu na unkora mirera mate na enda kwa libaga unless nje na kora sensema ya gazeti ya The Standard kuri natakanda enda torore taifa leo kuri ndingana niri kwa kwanira bugoro ya aba church kwa kwe transfer. Yes. Nebe bakuri ku siasa gose nijiga cyabo je transfer cyabe. Very possible. Ungakia ukora ibiki nagetege kere very crucial then atume transfer. Very possible. They are not independent anymore. Wateduraganya ase gazeti ya taifa leo ego tena wafu wakaanga Kome. Tumejua habari gete igasema ndio Kiswahili. Wafu wakaanga Kome. Kome na kwa Netalina zaidi ya watu 50 walithibitishwa kufa kwa risasi na wadau mbalimbali yakiwemo mashirika ya kutetea haki za binadamu. Yeah. Haki za binadamu batete na bantu bakwete ange 50 lakini Komera tena yaya abantu abo bagiye bakaruzu mojali Ogarez wegere epigiche. Kenya ni nchi ya mangana makongu sana. Raila aongoza wa Kenya kumkemea mkuu wa polisi aliyedai waliouawa na polisi walikuwa maiti katika mochari. Raila na kanda tena mangana ina makongu sana Kome ameyete nsigete enkongu. Ngoma ya mazungumzo ya Azimio na Kenya Kwanza yaanza. Litiko lya lero igongo cha kale ekerondo jena igagasisire mbarire aronjiriot Kimani Chungwa kurwa sensemeli ende ya KK Kenya Kwanza na barabwo Kalonzo Musyoka Opiyo Wandanyi na Eugene Wamalwa na baru no bare kurwa sensema ya Azimio moja karotoka gretena wanaenda Bomas of Kenya. Tunatarajia kwamba mbakwane amangana ayo asobagare litiko lya lero ni mwaka mmoja baada ya uchaguzi igesatukura chikura mwaka wa mwaerire tiango tororena naki alianyadeka okorwa na serikali inabarai abo bali banyaride bagoswa as GOVC chobokoreri anene asesemeri ya gisiasa. Mwanji muligereria nara you 1 year down the line alituwa kuboli abane batume feedback bate banga sio mbaya sana mbagenderete tigalinde ncharuka page ya 10 gose genderera ngotutebare kato andi break na tukumanyanga ibaikire karoto kwenda kora asante page ya 10 mtobrete no mwanji muligereria nili mulikirete naki babere bali gwate bakora gazeti ya The Standard babikiritwa mashtaka
na aligura sense abo Cheremani Thomas Chela abo miaka 54 74 years na James Njuguna bonsi mbatu gite na mamocho yo take advantage ya abana na ko abuse sexually ayuna bagwe somera. In fact, yesterday, miaka bago chikusibisu 151 years imprisonment. Because missionary will spend 81 years. Musungu atubwa jela kwa miaka 81 plus 81. That's how much. Awochikosibu 151 years. 151. Yes, 74 plus 81. Nere ya yori onda 51 no 81. Bana mama uchumulisa ya makoba. Oh yeah, by the way. 81 years ne mengi sana. Anyway, iyo ndio iwe funzo asenye njaba ntabangi ngo karabali bintebi. It does not meaning wana na wamo gatunga go ikororerwa mabera 74 years utamaliza tena 81 years ndani. Na mwaziri wobole ndiwe ime kitura kindiki watabire ngabo bisa balibao kali mirimase amangana yo busali obibiwe tugo mono boli banditry ni obawe choko sign a performance contract. Inga isego chigotoka ngoma bisa naro kubwatesia abaibi abe tugogokiranyo obusali bwabo. He will be treated as criminal. This one I support. Tigaba sign a contract performance contract ali osebinde bimbikiana because honestly speaking na kibao karaba manyanga rero manyanyimbo mparasibete. That means conspiracy ngo very somewhere someplace. Enara yo nenchire mayogo kinya obulende. Buya sana karotori tujigwenda sumutu mugomosini twadagotora kwa na igoro ya Enokem karojo shojo kobekabu lakini ngo kobona lengegana matamshi ya rais na matamshi ya kinara wa Azimio oroje na nchibwate obamo bwa amazungumzo karoji ngwana jewa kwana siwana atume hani kila mtu ni boss kila mtu they're not speaking like leaders. Honestly speaking, on my opinion. On your opinion. Tora kwa Enokem kiarango chararire kurwa se screen. Tubwa terego because I have to comment. Enokem mwanchu mulirelia herbicides, insecticides and the pesticides. Aina mangana ye maliogo ye tugonsi pi bichuni bionsi mbirorora asilibo certified seeds wosechi nyake chianje ire chirangire byachi kamanyikana ngekina chiko koli byasegete na segete bionsi mbiraroro nabo igo amangana ya artificial insemination gokora bale ebintu bionsi pia silibo mwanchi mulenyo koligeti amangana yobolemi amangana yobotugi amangana yaki amangana ya yo simeka awina arubole mibwensi ipi no kobonyora igobono tobese konyoro ikiagera Enokem Agrovet Limited nigoba bwate bintu byonsi bibiryoganitie asamangana yetugo na asamangana yebimeli abegomba bwate bichucho nyokotagetugo chikotuga tugo chandeka no bago wa device na ende mesigo yonsi pi kwa godire na bago go deliver ngokarabali delivery bagana bako banyora ime ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society barabale ne amagacho market plaza nabo igongo tuka bale opposite Shell petrol station kale ya karukiru na Falcon iko china mbechero chigabwa CTV aona boko bakiro banyole mara moja egere bakobo korali Enokem Agrovet Limited nere company bono ya chiri gusonsora amangana y'ubulimi wense mechando ya sobole mechando ya setu keregento iko Enokem nero yao mbuya sana genda sinsama Enokem hinyorere bono ebinde twagotebiri Andrew Matunda out there nikondani kodunwari mikurwa nsema ya Nyamira Omboli Calvin Mrorongo nikondani Ensakia Rose Ratemo watching Ekirubu Efa omwana enche out there live kurwa kiamkama ya ito Evans Mokwa out there watching live from Emomo Cyber Keroka Emomo Cyber Emomo Cyber buya sana kwani Emomo ni spati kitu ngana iga Emomo kwani mwezi mbona barabwa bwa Cyber Taisi Amisa tena bwa Kiribia Taisi Amisi live watching from Nakuru City Safi asoko toriri kurasa ya Nakuru City engo kwa nakwa ngengana eri tukorire tumakumanga jabagani baito baikire asema mbi yaboniga inakubolia matamshi ya rais
matamshi ya wa viongozi haitoki kama leaders wenye wanajitolea kuenda at finally we are meeting as leaders. They are speaking as bosses. Everybody's a boss. Kero mondala thanga we will enter there very courageous. We will do this. Yani hawaendi huko kwa harmony ile kwamba nguchi bali kuwa na tumi nchiranguli ba kuwa. I don't believe okay, let's hope nga the mwikomo chenu also igo ko babata ni kibirengere become one thing so that they can reason together. But tionye Holy Spirit they go so asibali. Anyway, kero muntu ni kivya au wako na nini zao, demands zao na hawa wako na demands zao. Wono goika demand yaba bwatu ikabanchirana. Yaba bwatu ikabanchirana. Batanchirana it is still there is nothing good that can come out of that. But we hope mangana na china bebia. Batai bana ndirende gorengana tubu abantu bera neba buri gisuri gose na bari gortane. Batai bana they will still look for another alternative. Manya basinyiru go gambara uboka na umuntu ndago chabona abe gatigati abe aga bona ko bali bagatenena bwana ega naye na immediate abuya sana kerongo gora naye ekerona gatia abantu abachorire abara yabachorire Kimani Chungwa Haroni Cheriot Siria Mbalire wambirianga nensemiri ntubwate Kalonzo Musyoka ntubwate oli wambirianga wambirianga medo mokari sana muzadi oza Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa no Biwa Ndanyi na abande dio ngakyokora bonsi ngakyokora gitimu Jones bara abantu bale friendly ose wale ni wale watu wana wao yani ekiona ngio kwana yani ni wale watu to me Joshua te abare komento wacha koya ngo yani ngiyasi temindo cheka na abari to bale na bene all of them ndeta yo kuchiruga buna wana montata gete korengana njine birengere biane Kimani Chungwa no Biyo Wandanyi mbale kobekwa ase Chingwana chiria ekiagera aba bado wanabewanga nafasi yao ase bunge omo minority rido kwana majority rido kwana nindi twara bago somerana nindi twara ko mojoyo ikekero kingi bago jukwana ekero no ine speak tayo ekoba moderate na Kimani kore karansa order speak ataka yoga asa banta bakare ko moderate ibuna toko na toko rale bunge ba koreta na embero how comes I don't think akibagete sabu yabo according ni birengere biane Obiyo Wandanyi is minority leader Kimani Chungwa is majority leader kwa rusi ya bande bunge kwa bari bomas of Kenya ono dende according na birengere biane nande buno mwana siasa according na njali waliotea kidogo. And by the way, no, that's okay. In fact, in one sense, because what address is still a minority. No one is still going to address majority leader. But when you are a that title chiavo. But no, by the way, nande angamantu bali get una bantu totally familiar na barabo bantu bago chiko reason buronge by one. But this one get ironge karoro. Ngeroro mwanji molelia ngori sonibare badirende karokori context ye bunge na haba bachira Joshua ndoka bali let us be realistic na bokora na mangana naro makongsan Eugene Wamalwa he has been advance minister Kalonzo Musyoka he has been sawa hiyo tutazungumza mengi maybe Monday turaganya kia masungumuza Yakoba gote buno magani ito ikroyomo abande baikire bonsi ritukora leto jukwana mangana ya university college specimen ko iguna bana 600,000 banya batima baga kaibagochi abaiburi mbara manya fibu ye strategy nya angoto tebare na machika ya be kwa manya takere ko implement na radia aya mange to kunya nyore kro ya ragire ekabono vai soira se studio ayabona ko wanjira ndora sukasi ni na goseri bona awe karansanga ali to kwana mange lakini ore witini kwa nera mange about that portal sawana ba kwelikia because Kenya universities and college central placement ndo tena tutigera wageni bacho kukwana mange tukora tikatuganye manjumari ntoba to kubateria yanda ndo kora kana mina isku ya Gusii
asi tukurare ko nite turera nabageni baita simambi yaboniga baratutebia birateto igoro yechisemi chetu. All right. I wish you well. Nchenonde ga stand by. Karibu sana bageni iwenka. Bia sana. Bona dende asante sana twara weide kurmambia. Bia sana monyora nere angyo ase mangana yedichiko. Sawa. Kasi kwako Joshua. All right. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV. TV yetengia wansu bw'omugusi. TV yetengia wansu bw'omugusi. TV yetengia wansu bw'omugusi. TV yetengia wansu bw'omugusi. Kigekogera tukoye kona yabeire na mbeye monki.